Hai semua, kembali lagi di channel aku. So, di video kali ini aku bakalan bikin slime. Yuk langsung aja ke tutorialnya. Rahmat halu asik, cuma tahu bersindir, cuma tahu. Guys, welcome back to my YouTube channel. Sorry, video kali ini aku bakalan bikin slime. Ini bahan-bahannya tadi itu udah aku tulis ya di awal video ya. Kita mulai lagi. Ini ada lempo final, terus ada gom, terus ada wadah dan juga sendok. Lalu ini ada juga air. Ini airnya terserah pakai air mineral ataupun air keran. Kalau aku pakai air keran guys. Terus ini gomnya aku belinya seharga 4.000. Lalu ini aku beli seharga 2.500. Oke, yuk langsung saja ke pembuatannya. Yang pertama kita tuangkan dulu. Kita tuangkan terlebih dahulu lemnya. Kita tuangkan, kita buka dulu. Kita buka. Setelah aku buka seperti ini, kita tuangkan semuanya macam ini. Kita tuangkan sampai habis, sampai lemnya itu benar-benar habis. Sorry guys, agak berisik karena aku bikinnya itu di luar rumah gitu guys, jadi agak berisik banget gitu. Ada suara azan karena azan isya. Habis itu juga ada suara motor-motor gitu terbang. Habis itu kalian kasih ini air 1 sendok, tapi nanti kalau kurang bisa kalian tambah lagi karena ini tuh agar tidak terlalu lengket gitu guys lemnya. 1 sendok aja, jauhkan dari supaya tidak kebanyakan. 1 sendok terlebih dahulu ya. 1 sendok terlebih dahulu. Sorry guys, agak basah gitu. Sorry basah. Ya sorry guys. Nih setelah kalian kasih kayak gini, kalian aduk sebentar agar merata aja gitu guys. Kalian aduk. Habis itu tuain gomnya. Ini gomnya aku baru beli tadi. Aku beli di apotek gitu. Kita coba buka tutupnya terlebih dahulu, lalu kayak tuangkan secukupnya, jangan terlalu banyak juga, secukupnya aja, secukupnya, jangan banyak-banyak nanti malah nggak jadi gitu. Lalu kalian aduk-aduk sampai menggumpal. Nah kalau pakai gom itu cepat tuh menggumpalnya, tuh udah menggumpal guys, bener-bener cepet banget. Masih lengket-lengket, karena masih lengket aku tambahin air sedikit lagi tuh. Sorry guys nggak kelihatan, aku fokus ke ininya kayak ini tuh. Udah dong, udah jadi. Aku tambah gom lagi sedikit gitu tuh, jadi clear slime dong. Ini lihat tuh jadi guys tuh. Agak lengket. Wah, karena agak lengket aku tambahin lagi air ya guys. Dikit aku tambahin air tuh. Habis itu kita aduk-aduk deh agar tidak terlalu lengket gitu guys. Itu kalau pakai gom itu cepat banget gumpalnya, terus murah lagi. Tuh kalian peres-peres, jadi dong tuh slime-nya itu clear slime. Tuh jadi dong. Kalau kalian nggak mau yang clear slime, kalian bisa tambahin apa itu namanya, kayak slime yang slime blue yang ngentel gitu guys dong. Oke guys, jadi jadinya itu kayak gini tuh. Tuh jadi dong tuh.
nggak nyangka guys, karena aku baru pertama kali bikin slime jadi loh. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe, like, comment, and share ya. Dadah, assalamualaikum.